Napsia. Napsia. Ambilin gua ember sama lap. Gua mau ngelapin mobil. Menarik mendingan ah. Ya. Mau nyarap dulu. Ini bocah ngapa sih ribut mulu? Ah. Pagi-pagi pada ribut loh. Nah, masak dah. Gue pulang narik mau makan dulu nih. Ya. Udah lama loh. Kagak nyari duit. Lama lockdown. Orang boleh narik. Tinggal ini doang nih peninggalan bapak gue. Ini oplet dari Selipi nih gue bawa kemarin nih. Dari bundaran Selipi nih gue bawa kemarin nih. Kalian narik ke Tanah Abang. Ciputat. Lagi lu ya, gua bisa beli pohon, bisa bikin rumah, bisa sekolahin anak-anak gua, boleh ini nih. Makanya gua sayang banget. Ini bini gua kedua nih. Bini gua kedua ini, sayang banget gua sama dia ini. Ini barang ini pernah ada dan pernah berjaya pada masanya. Tapi sekarang udah terus zaman, boro-boro ada yang mau naik. Yang ngelirik udah kagak ada. Gue sayang sama lu. Kalau bisa sih, gue mau turunin ini anak cucu gue. Ya, renovasi sedikit sih wajar dah. Ya, karena usia lu udah tua. Nap sih, bikinin gua kopi. Dari tadi gua denger lu masak air mulu. Kapan matengnya? Lu taruh situ di meja tuh. Terus ini ya. Buruan deh masak. Kan gue mau narik oplet, jadi gue nyarap dulu, jadi nggak jajan. Tahun keadaan sekarang begini, boro-boro gak bakal jajan. Lu buruan deh sono, masak, matengin. Bikin sayur lodeh no, sama kentang kembili. Kaki dah, dumel baik lagi ngomongnya. Enggak baik deh, suruh nyayur lodeh. Udah lu Johim, jangan mogok lagi ya, jangan ngambek lagi. Gua mau nyari duit sama lu tuh. Singkong lagi, kimpul lagi. Nggak ada makanan lain apa? Kita gua kerupuk nih gua makan nih. Lapar begini, mana gua menarik udah siang. Sabar atuan. Tapi orang sih ngomel banget dari tadi ya dengernya. Katanya lu pengen punya duit. Ya iya, harus sabar. Jadi orang kan sekarang lagi zaman gini harus sabar. Gimana sih? Ya mau masak juga kalau nggak sabar nih ya. Kita buangin ini dulu tuh gabah-gabahnya. Nggak langsung dimasak baik. Proses, berproses. Emang lagi keadaan gini orang harus sabar. Kalau gua ngejedok bae di rumah, lu ngebacot bae. Kan lu pengen punya duit. No, mobil obat gua udah lapin, gua udah cuci. Gua mau berangkat nih. Gua udah masak. Ya, udah masak. Yang penting sabar. Ntar saya udah ini udah rapi juga disediain. Tenang Ntar keburu beduk johor nih. Kalau udah beduk johor, orang ke pasar udah pulang. Itu nggak ada muatan lagi, nggak dapet duit lagi, ngomel lagi. Ya emang harus begitu bang, harus ada iniannya. Kalau nggak diiniin abang mau ngejedok aja di rumah, nggak mau usaha. Babi kesel. Hati-hati sih. Kalau ngomong baik, masya Allah. Sabar jadi orang mah. Ya gue pikir-pikir ya. Sekarang kalau gua narik kalah sama angkutan yang lain, yang baru. Iya, itu mobilnya mah birunya mah sama. Iya, sekarang gua narik kemana? Ke Sawangan, macet mulu. Mana tanjatannya tinggi-tinggi, kan kagak kuat itu mobil. Daerah Depok mah mana tanjatan mulu. Iya, apalagi tanjatan itu tuh. Sawangan. Sekarang kan bensin udah naik. Udah mahal, nggak kayak dulu. Dulu mah orang bayarannya 50 perak, 25 perak, bensinnya murah. Coba sekarang 2000 perak aja juga udah tekor kita. Itu paling muatnya berapa? 12 orang, 10 orang. Kali 2000 baru 20.000. Harus sabar, harus leken kitanya, harus prihatin. Boro-boro menyekolahin anaknya. Boro-boro sekarang mau sekolah udah online, kudu beli kotak. Kalau yang punya HP Android apa? Atau HP apa itu gue tahu gak kagak. Semuanya, bukan kita doang. Kita bersyukur ini udah alhamdulillah nih segala ada makanan kita pagi-pagi. Iya, untung lu ingetin itu. Karena lu cariin gue selampe kek kerudungan lu kayak bekal itu tuh apa namanya masker apa? Kata mas sekarang kalau kata orang pakai masker didenda. Ini lagi gue menarik didenda 150.000 apa 50.000 itu gue denger mah. Kalau gue dengar di radio. Dari mana nih ya? Oh, cariin gua selampe. Kalau nggak harus selampe, kerudungan lu kok boleh. Bakal tutup mulut gua. Ya, ntar dulu ya, saya cariin dulu. Sabar, ibu mama. Nih, ada selampe sama kerudungan. Sekarang mau pakai masker harus pengasan. Kagak muat ini mah, gedean bibir gua. Nah ini dah nih, kerudungan nih. Sekarang kan daripada didenda, mendingan pakai ginian. Nih, tuh, tuh kan pas. Udah, gua berangkat ya. Ya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ininya nih. Nafsir. Cocokin deh. Gua sambungin nih ke businya. Lu kontakin gitu aja tuh. Diapain? Lu kontakin aja nih. Lu kontakin aja gitu. Sono yang terpanin. Nah gitu. Ngerti disuruh begini. Sudah. Nah, begini nih. Mobil tua. Udah niat narik, kagak hidup. Dah, gua nguparin bengkel dulu dah. Iya. Ya Allah. Ajak usaha. Ntar gua panggilin si Joe dah.